Aka willkta alwara wakichäwisampi sarantakipuniñäni Bolivia TV uñtaniri jurata marka markachirinaka. Octubre phaxsixa jichhürumpixa niyawa sarawayxani. Qharürumpi qharüruxa yaqha phaxsiruw mantarantawayxañäni noviembre. Lapaqa phaxsinwa amayanakaru amtäwixa utjaraki. Castellan arunxa sistanwa Día de los Todos los Santos sasina. Ukhamapinwa aka alwanxa uka tuqitwa yatxatatanakampi aruskipt'awayañäni, jupanakax kamsasipkisa aka saräwitxa, akürunakanxa askirjama ch'amanchasiski, ukay janicha, uka tuqitwa qhanañcht'awayapxarakstani. Jiwasampi aka alwan jikxatasiwa jilata Aurelio Chura, jupaxa yatxatiri, yatichirirakiw, jupampi jupawa aka alwana jiwasampi chikancht'asiraki, ukhamaraki jiwasampi jikxatasirakiwa jilata Juan Carlos Ballón, jupaxa amawt'a ukhama yatxatarakichxaya. Ukhamaxa, jank'akipuni jupanakampi arunt'asiñäni, jilata Aurelio, walikpuni Bolivia TV, Identidades wakichäwir purt'antaxa, aruntasiñäni aka alwana markachirinakampi. Taqi Kullasuyu, ukhamaraki Tawantinsuyu markankirinakaru, aka programa Bolivia TV Identidades, ukarusti mä jach'a qhumantäwi purt'anipxsma aka alwatana, walikpun jawillt'awayapxista, jilata Edwin, ukhamasti, aruskipt'apxañäni kunati wakiski uka tuqit. Ukhamaw jilata Aurelio, walikpun purt'antax sasin juparusa katuqt'añäni. Jiwasampi jikxatasirakiwa jilata Juan Carlos Ballón, jupaxa amawt'arakichixay. Jilata, walikpuni wakichäwir purt'antax aruntasiñäni. Jallalla jilata, ¿no? Vamos a hablar sobre nuestras amayas en el tiempo de nuestros ancestros, que es Amaypacha, ¿no? Compartir estos saberes, estos conocimientos de los pueblos indígenas, ¿no? Así es, hermano Ballón. Muy bienvenidos. Así, juparusa katuqt'añäni aka alwankasina, jichhakuch aruskipt'añäni. Jilata Aurelio, amayanakawa qharürun purintanipxani. Kunatsa aka cultura aymara, saräwisarjamax amtäwix utji, uka tuqita uñtanirakaru qhanañcht'añäni. Ukhamawa chiqpachansa jilata Edwin, janiwa aka markasanaki akax amtaskiti, taqi markanakanwa amayanakasaru akürunakaxa niya amthapitaxiw, wakichasitaxiwa, porque apxataw purinxan qharüru. Qharürux chikawru qhantayasxani nina naktayaña, ukatsti, tantacht'asipxañäni, kunatixa wakiskani ukanakaxa, mä mesa ukaw wakt'ayasini, ¿no? Ukaw wakt'ayasini, uka mesa ukasti wali suma amuyt'añaw wakisirakispa. Nayra jilanakaxa akham sapxiritaynapi jilata Edwin. Ya. Mä siman, pä siman faltkipänwa ña chil awichanakasax jutantawayapxsipi, ukham jutantawayapxi ña uñanaqasiris jutapkaspa ukham. Mä awisaxa akatjamatak mä jan uñt'at achilas, jan uñt'at awichus uñsuspaxa, kun siristam wayna yanapt'itaya, o akhamaw, ukhamaw, yanapt'añaw ukarux sipi, kunas churañaw sipi, ukaxa achilamäskaspaw, awichamäskaspaw, yanapt'añaw si akürunakan. Ukhamaxa entonces ña qalltataxiw. Chiqpachaxa katuqxañänixa, apxatanak wakt'ayxañänixa, qharüru, qharürupi taqi markanakanxa wakt'ayañänixa. Cha uka mesax kunjamasa utt'ayasiñapa. Akan uñjasktanwa aka jullinxa, jilanaka. Mä jach'a mesa wakt'ayata. Taqikunaniw aka mesanxa, ¿no? Aka mä mesaxa, sañänixa, mä práctica ontológica ukham sisnaw. Todos Santos ukaxa, jilata Edwin, castellarut sisnawa, una práctica ontológica y una expresión epistemológica. Ukhamwa castellarutxa sutincht'awaysna. Kunata. Aka apxatan, aka mesa wakt'ayatak ukanxa, pusi pachapi akan qhanstayasix, manqha pacha, aka pacha, alay pacha, ukhamaraki wiñay pacha, ukham, ¿no? Akanpi taqikuna ust'asiwayix kunatixa, kunampitix katuqkañäni ukanaka, ¿no? Amayaxa wali jayatxay jutchinix, jutapchinix, hasta wali qarït jutapxani, ukatakipi wakt'ayasix ust'asiway, ¿no? Kuna escaleranakas wakt'ayasi, coronitanakas wakt'ayasi, kuna caballo allphaqanaksi, k'ispiñat allphaqanak wakt'ayapxix pata pampanakanxa. Chaxa, qhirwanakansti tunqutraki, tunqu jak'u ukanakat wakt'ayapxarak, ¿no? Ukham t'ant'anakas lurt'ata, nayrax tunquta qhay lurt'aschin, ukham wakt'ayat. Kunas manq'anakax, kuna manq'anakampis, ¿no? Sañänixa, jilpachaxa, comida típica originaria sañäni, ¿no? Ukatxa, ukanakanpi, tunqu allpi sañänakanxa, utjaskiwa lenteja sañäni, ukham, ukax ajayunakar manq't'añatak ukax mukt'asaxay ajayunakax manq't'asiwapchinix, ukatakipi aka pachan uskt'awayatax, ¿no? Manqhapachansti umas uskt'añakirakipi, ¿no? Umaxa uskt'añapiniw siw, ¿no ve? Ukat jichhapachanakanxa refresquitonak itunuqt'awaytan, manqharu uka manqhapachanxa. Akapachan uskt'ataski taqi kunanak, muxsa achunakas uskt'atakiraki ukham, ¿no? Uskt'at alaxpachansti juk'amp alayanakansti, uskt'ataxiw caballitonaka, ukhamanak, warawaranaka kunayman samicht'at warawaranaka uskt'ataskix, ¿no? Ukham yast juk'amp alayan qhipi akanxa anchhit qullinak uñjasktanxa, ukaxa jiwasan nayra irptirinakasapi, Tupac Katari, Bartolina Sisa, jichha qhipas sarapkunaka nayrja almanak, ukat mä katuyanxa jiwasa sistanxa, amtat jan amtat almanaka, jumanakas katuqt'asipxam, purt'anipxam, aksaru, aksaru sistanxa, khaya pachankirinakatpachpi ukax jawillt'awaytanxa. Janis jiwasax uñt'kstan jilata Edwin, jawillt'awaytan jupanakaru, jupanakax jiwasanxa ancestros ukhamaxchixi, ukat jawillt'atax. Aka misax entonces, pusi pacha akanki, manqhapacha, akapacha, alaypacha, kawkipacha, ukhamaraki. Ukham uñist'ayataw jilata, ukham wakt'ayataw akax, awispax janis sum amuyktant, pero ukhamarakaxa wakt'ayatapi. ¿No? Akaxa, kunjamati nayrja qillqirinakax uñist'ayapxänxa, jiwasan cosmovisionesaxa, akham misanpi uñist'ayasiskix, mä sawuns uñist'ayasi, kuna lurawisansa, ukham pusi pachapini uñist'ayasiritaynax, ukat akham misanxa, ukham kikiparak apxat'ataski. Jilata Aurelio, aksan ch'uxña achunakaw utji, kuntakis ukaxa, ukaxa mä amtampi uskusirakix, ¿nicha? Sí, ukhama. Akanxa, siwil tuqurunak sañan, uka tuqurunakaw uskusiway, ¿no? Uka tuqurunak purapaxacha kañam apkat'ataskiw. Uka tuqurunakapi, ukax, este, jupanakax yanapt'asiñapata, ukat umxat'asiñapatakisi, umas wayusiñanak wali jayanaqay sarapchixsi, ukataki ukax wakt'ayataxsi, purapaxan ukham uskt'atapuniñapaw sipi. Ukataki ukham uskt'ataskix, ¿no? Aka kañanakasa, purapaxat uskt'at, ukanakan warkurt'atanaka, warawaranakakaspas phaxsi, inti ukham uskt'ataski, uka q'alpach uka astronak siñanixa, ukanakapi ukanxa samincht'ataskarakix aka alaypachanxa. Jallallakïpan jilata Aurelio, wali wakiskiriw marka markachirinaka, uka tuqita yatxataña, ukhamatwa jilata Aurelio jupaxa uñt'ayawaystu sapa aka misa tuqinxa kunanakas uskt'asi, kuntakis uskuta, uka tuqiw jupaxa aka alwanxa arst'awiraki. Jichhax aruskipt'añäni jilata kunatixa Juan Carlos Ballón jupampi, jupaxa kamsaskarakisa, jupax amawt'arakïchixaya, amawt'anakax kamsapxis uka tuqitxa, uka tuqi amuyt'arakiñäni. Hermano Juan Carlos, actualmente, ¿cómo estamos haciendo esta fiesta? Anteriormente, ¿cómo era recordado? ¿Cómo se hacía esta fiesta de Todos los Santos, hermano? Lo siguiente, tal vez hay que decir que esta fiesta es desde nuestros ancestros. Así es, hermano. Desde nuestros antepasados. Por eso estamos en este tiempo, es el Amaypacha. Este tiempo no solamente es 2 días, Así es. como ha dicho el hermano, no, estamos casi aproximadamente a un mes. Por eso es el tiempo, ¿no?, de nuestros ancestros. Y cuando nosotros, es ceremonial esto, ¿no? Porque nuestras fiestas de nosotros, ¿cómo recibimos? Como decía, ahí tenemos las velas, incluso hasta cuando se prende la vela, la naturaleza, ¿no ves? Se manifiesta, pues. Y cuando armas esta mesa, la mariposa, la mosca se acerca. Y eso quiere decir que ha llegado el ajayu, ¿no? O cuando pones agua, es cuando consumes. Pero esta fiesta desde nuestros ancestros, antes, nuestros antepasados, Guamán Poma de Ayala tiene sus gráficos donde salen los chullpas por toda la comunidad, por todo el pueblo, ¿ya? En ahí nuestro pueblo a las chullpas, ¿no? Les daban las mejores flores, las mejores semillas, los mejores productos al pasar, ¿no? ¿Para qué? Como estamos en este tiempo también, Jallupacha, es para llamar también que nuestros ancestros vengan con la lluvia, para que llueva, ¿no? Se invoca eso. Por eso, y también en este tiempo se hace ewjas también, ¿no? Se hace a las almas, se dice, ¿por qué? O sea, se recomienda a la gente, ¿por qué te has ido? Tu hijo está sufriendo, dice, ¿no? Entonces yo creo que este tiempo es eso, y por eso nosotros, como es este tiempo, no solamente de 2, 3 días, porque incluso aquí en La Paz tenemos la costumbre de que las ñatitas salgan en el cementerio general. Así es. No, estamos en ese tiempo, entonces cuando uno va a donde las calitas, donde van, donde las amayas, tiene que ir con toda fe, ¿no? Con todo corazón. Nuestra fiesta, todas nuestras fiestas de los pueblos indígenas es colectivo. Hoy en día en los municipios, las alcaldías nos están prohibiendo llevar comida, k'usa. Antes eso era, pues, como es fiesta de compartir, se compartía con la comunidad, se compartía con nuestros ajayus, ¿no? Entonces yo creo que tienen que reflexionar los alcaldes, ¿no? Porque no tienen que prohibir el ingreso de comida, de refrescos, porque es un momento de compartir, porque nuestra fiesta es colectivo, no es individual. Es un encuentro con nuestros seres queridos que ya se fueron al alaxpacha, ¿no, hermano? Sí, es, no, o sea, nos encontramos, ¿no? Hablamos. Por eso, incluso nosotros como yatiris, como esto es ceremonial, incluso nosotros cuando, por decir un ejemplo, hay un aborto o pierde la hermana, la kullaka, el bebé, nosotros hacemos limpu, le dicen eso. Entonces nosotros hacemos ceremonia de despacho. Estamos constantemente comunicado con nuestros ajayus, ¿no? Para nosotros es ceremonial. Incluso ahora ya hay una mesa exclusiva, ceremonia ritual para las almitas, ¿no? Para las amayas. Entonces yo creo que esto se tiene que enfocar de eso. Hay que hacerlo con respeto a nuestros ancestros y con todo cariño, todo lo que le gusta, ¿no? A nuestros ancestros, a los que se han ido. Miren, aquí en esta mesa un poquito ya está descolonizado. Así es. En vez de corona tenemos el inti, ¿no ves? El sol. En vez de, mira, la luna tenemos mama killa, ¿no ves? Entonces, ahí faltan las warawaras, faltan los rayos. Nuestros abuelos han sido tan sabios que han mantenido todo este conocimiento ancestral y lo han vuelto en pan en la república y en la colonia, ¿no? O sea, todo lo que nos han prohibido lo han reflejado en las masas, ¿no? Y por eso están los achachilas, las awichas en ahí arriba. Entonces yo creo que esa energía, porque todo esto es energético, en ese sentido hay que invocar que haya, que en este tiempo de, como en este tiempo también ya estamos entrando al tiempo de la fertilidad, de la abundancia, por eso llamamos nosotros que haya jawilla, jawilla, que haya la lluvia, que haya producción, que haya abundancia, ¿no? Ukham puriskiw jilata Ballor. Ukhamataw marka markachirinaka aruskipt'asktan yatxatatanakampi. Jupanakax ukhamatwa arst'awayapxaraki, ukhamatwa amuyt'asipkaraki, akhama sarawinakasawa Estado Plurinacional de Bolivia markasana ch'amanchasiski, nayrax kunjamänasa, jichhax kunjamäxarakisa uka tuqitwa yatiyasipkarakstu marka markachirinaka. Jilata Aurelio, pachax nayapuniw sarantaway, niya tukuyxañataki, akürunakanxa mayjt'ayatjamakïxiwa sasinaw jilata Ballor jupas sawayi. Janiwa aka cementerios tuqinakaruxa muxsamanak sapantay munxapxiti sasinaw sawayi. Uka tuqitxa jumaxa kamsawayarakismasa. Chiqpachansa jilanaka, markanakanxa kawkïri familia sañan ukan llakinaka yaqhipanakax nayrtawayapxixa. Wakichasitäxiwa nayratpacha, ña wakichasitäxiwa, ¿no? Aytan wawanakam astan thapisipxi, wakichastan, apxata wakt'aytan, apxat wakt'ayastinsi katuya, katuya ukax oraciones sistan, ¿no? Katuyanak jiwasaxa, katuyañasax. Nayrix amtatan amtata achil awichunakar, ukhamarak jichhanaka sarapki ukanakarusa, katuya. Ukhatsti kacharpaya, ukarakixay utjarakchinix, ¿no? Kacharpaya, ukham. Ukhatxa akapachanakanx kunjamti mayni jilat saskänxa. Q'uma chuymampi suyt'añasa achil awichunakasaru. Janiwa q'añu chuymampi, jan wali amtampi suyksnati. Kunatixa amayanakaxa chiqpach thakiru jupanaka uñjxi. Janiw jupanakaruxa k'arintksnati. Mä awkis taykas sarawayxchixa, jupanakax yatxi jiwasan chuymasa, kuna amtampis apxatasktan. Pata chuymat apxataskta aka mesa, taqi chuymat apxataskta, jupanakax sum yatxi. Entonces, suma q'uma chuymamp wakt'ayañ. Kunas jan walikitixa, akapachanakan, yaqhipa medios de comunicación, ukhamaraki redes sociales uksanakanxa. Janipi chiqpach sarawisax ch'amancht'atäxitixa. Yaqha anqa markat jutir saranakakip mäk'itaxa, juk'ampi laqanchayataxi. Ukasti kawkharus irpistuxa, jiwaspach armasiña. ¿No? Es el nuevo neoencubrimiento de nuestra memoria, de nuestra identidad, de nuestra historia, sisnaw, ¿no? Por ejemplo, aka alay marka Estados Unidos, uksat jutir, yaqsa markanakat jutir prácticas sañänixa, ukax may jilararanaka, Halloween ukanakax, wawanakarux wal irptawayaptanxa. Juykhukïsktan chiqpachansa, janit amuyasxtansti jiwasanxa sarawisa utjaskiya. Ukaw nayraqataxa, nayraru ch'amancht'aña, ukatpi aka programa Identidad ukaxa, aka alwatana, askinjama uñacht'ayasktan, ukax wali askiw jilat. Janiti uk amtkañänixa, akat qhiparux jan khitits yatisxañäniti. Armasiwayxañäniw, ukax jan walikiti. Chiqaw ukaxa mäk'it mayjt'asiskiw. Awispaxa umañarukiw jaqix sarxtan. Janiw qamarawix utjxiti. Qamarawi. Ukapi wali aski tayka arux akürunakatakix ukaw, juk'ampacha thakincht'aña wakisispa, jilata. Ya, ya, jilata Aurelio. Hermano Bayón, para terminar, algo más que quisieras complementar. No, solamente en este tiempo siempre hay que recordarnos de nuestras amayas, de nuestros ancestros, de nuestros achachilas, de nuestros líderes que ya han ido, ¿no? Ahí está Tupac Katari, Bartolina Sisa, Zárate Vilca. En este tiempo es como es de reflexión, es de compartir. Entonces, cuando estamos acompañando en la casa también, siempre antes había la tradición, hasta eso ya se ha perdido. Antes, al mediodía, el primero se visitaba casa por casa. los niños, todos iban casa por casa a rezar ahí, ¿no? A pedir. Entonces, ahora ya no, pues ya nos hemos vuelto bien individuales. Ahora en la zona mismo, no, pues que tu vecino estará haciendo, no está haciendo nada. Pero antes se tocaba, se iba en la comunidad, igual se iba a visitar a los tíos, a las tías, y ahí se rezaba, se compartía esta fiesta. Entonces, tal vez un poquito también hay que decir a nuestras autoridades, a nuestro gobierno, a nuestros municipios, a nuestra gobernación, que, como decía el hermano, ¿no? O sea, Halloween, o sea, las empresas públicas, las empresas privadas deberían promocionar nuestros saberes, nuestros conocimientos, nuestras tradiciones. Incluso debería haber concursos, premiar, como hacen desfile de Halloween en el Prado, ¿no ves? Así es. De nosotros también deberíamos hacer tal vez una farándula con nuestras chullpas, nos podemos prestar de los museos las chullpas, sacar con las autoridades, hacer pasear todo lo que es el centro de la ciudad o nuestras comunidades para pedir que, para que haya armonía, que haya tranquilidad, para que haya abundancia, para que haya fertilidad, para que la lluvia también venga en su tiempo. Hay veces como nosotros no somos agradecidos con nuestros ajayus y con la Pachamama, por eso hay veces nuestros abuelos antes llamaban, pues, hacían jawilla, jawilla. Yo creo que eso se tiene que motivar, incentivar desde el Estado. Incluso también tiene que haber conversatorios de cómo recuperamos nuestra identidad, nuestra cultura, nuestras tradiciones, cómo lo fortalecemos, haciendo actividades, hay que promover nuestros saberes, nuestros conocimientos de los pueblos indígenas, y sería bueno que al año, tal vez esta hora ya es a destiempo, al año nos podamos organizar, podemos hacer una farándula con nuestras chullpas, porque tenemos, ¿no? En el Museo de Tiahuanaco, todo, sacarlos y hacerlos como hacían nuestros ancestros. Jallallakipxaray, ukhamata marka markachirinaka aruskipt'awaytan, jilata Aurelio Chura, ukhamaraki jilata Juan Carlos Ballón, jupampi aka mayanakar amtawxata, ukhamatwa amuyt'awayapxarak jupanakasa, yatichawayapxstuwa, kunjamasa amtaña aka mayanakar katuqaña, sasinaxa uka tuqitwa amuykipawayapxaraktan. Ukhamaxa, qharuruxa taqi chuymampi katuqawayapxañäni, llamp'u chuymampi, janipuni thithisisa sasina, aksa tuqitpachaw jumanakaru saritapxarakta. Uka puranakampi, aka wakichäw tukuyañäni, nanakampixa, yaqha urukamaya, jikisiñkama.